Bismillahir-Rahmanir-Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaykum, húrmetli mómin musılman birádarlar. Kópshiligimizge málim, Zulhijja ayınıń 10-kúni Qurban hayıt esaplanadı. Mine, bıyılǵı Qurban hayıt bayramı 31-iyul sánesine tuwrı kelip turıptı. Bul boyınsha, mine, Ózbekstan musılmanları idarasınıń tavsiyası menen, usınısı menen Ózbekstan Respublikası Prezidentiniń Qurban hayıt bayramın múnásip tárizde bayramlaw boyınsha Prezident qararı shıqtı. Bul boyınsha, mine, Ózbekstan Respublikası musılmanlar idarasınıń bul boyınsha fatvası hám shıqtı. Bul Qurban hayıt bayramı pútkil dúnya musılmanları ushın úlken bayram esaplanadı. Bul kúnde, ádette, musılmanlar bul kúnde ózgeshe, basqa kúnlerge qaraǵanda bir ózgeshe shadlıq penen, ózgeshe bir xursandshılıq penen ótkizedi. Bul kúnde bir-birimizden, aǵayin-tuwısqannan, ata-analarımızdan xabar alamız. Olardıń hám bir kewlin kóteriwlikke háreket qılınadı. Bul kúnde balalarımızǵa bir usı bayram shukuhın, bayram kúnlerin sezdiriwlik ushın olarǵa, mine, hayıtlıq beriwlik hám elimizde, xalqımızda bir ádet bolǵan. Sebebi bul Alla taala tárepten musılmanlarǵa bir bayram qılıp berilgen kún esaplanadı. Bul haqqında, mine, Quranı Kárimde hám márhamat qılınadı. Astaizu billah. Inna a'taynakal kawsar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huval abtar. Yaǵnıy, bul ayat kárimalardıń maǵanasında Alla taala márhamat qıladı. Yaǵnıy, biz sizge Káwsardı berdik. Yaǵnıy, Káwsar bul jannattaǵı bir háwiz esaplanadı. Biz áne sol Káwsardı berdik. Áne sol kúnde, yaǵnıy, Káwsardı berdik. Siz namaz oqıń hám Alla taala jolında qurbanlıq qılıń, dep ayatta márhamat qılınadı. Demek, bul ayattaǵıday biz ámel qılıp, bul kúnde hayıt namazları oqılınadı. Bunnan keyin, mine, úylerimizge qaytıp, qúdireti jetken adamlar qurbanlıqlar shalınıp, áne sol qurbanlıqlardıń góshinen bala-shaǵamızǵa, aǵayin-tuwısqanlarımızǵa, jeter-jetpes kem támiyinlengenlerge berip, úlesip, olarda hám sonday bir bayram kúnlerin jaqsı, múnásip ótkiziwlikke bir, olarda hám bayramdı kewildegidey ótkiziwlikke ózlerimizdiń bir úlesimizdi qosqan bolamız. Lekin, tilekke qarsı, dúnya júziniń kóplegen mámleketlerinde pandemiya sebepli járiyalanǵan karantin bolǵanınday, biziń elimizde hám, mine, házir karantin jaǵdayındamız. Bul jılǵı Qurban hayıt bayramı jıldaǵıday emes, sol karantinge baylanıslı bul jılı hayıt namazları oqılmaydı. Karantin qaǵıydalarına ámel qılǵan halatta, jıldaǵıday biz adamlardı jıynap, hayıtlıqlar tarqatpaymız. Lekin bul degen sóz, namaz oqılmaydı degen sóz, álbette, hayıt hayıtlanbaydı yaki bayram bolmaydı degen sóz emes. Lekin biz, mine, qurbanlıqlardı shalamız. Áne sol qurbanlıqlardan bayramlarda basqalardı hám, mine, házirgi waqıtta xalqımız bir qıynalıp turǵan dáwirde olarǵa hám kewillerine bir shadlıq kirgiziwlik ushın olardıń hám shańaraqlarına sol soyǵan qurbanlıqlarımızdan tarqatıp, olarda hám bir shadlıq alıp kirsek olardıń shańaraqlarına, nur ústine nur boladı, álbette. Endi bul kúnlerde biz ilajı barınsha, bul kúnler ullı kúnler, sol kúnlerde biz xalqımız benen, elimiz benen kóbirek Alla taalaǵa duwalar qılsaq, Alla taaladan bul kelip turǵan, elimizge kelip turǵan bala-apatlardı tezirek kóteriliwin sorap, duwalar qılsaq, inshaallah, Alla taala bizden qabıl qılıwshı. Endi hayt kúnlerinde biz musılmanlardıń qılatuǵın islerimiz, biz joqarıda aytıp ótkenimizdey, qurbanlıqlardı shalıp, solardıń góshlerinen, mine, qońsı-qobańımızǵa, jeter-jetpeslerge, ásirese, mine, kem támiyinlengen, qıynalıp qalǵan shańaraqlarǵa bersek, maqsetke muwapıq boladı. Bul haqqında, mine, ulamalarımız hám aytadı, qurbanlıqqa soyılǵan maldıń góshin úshke taqsımlawlıq abzal esaplanadı. Yaǵnıy, úshke taqsımlap bólistiriwlik. Birinshi bólegin, mine, ózimizdiń bala-shaǵamız benen jeymiz, ózimizdiń shańaraq aǵzaları menen. Ekinshisin sol aǵayin-tuwısqanlarımız, qońsı-qobalarımızǵa tarqatamız. Úshinshisin, sonday qurbanlıq shala almaytuǵın dárejedegi qıynalıp qalǵan, mine, házirgi waqıtta, mine, kem támiyinlengen shańaraqlarǵa bersek, maqsetke muwapıq boladı. Demek, musılman adamnıń ózi ásli, mine, Payǵambar alayhissalamnıń hádislerinde keledi. Musılman adam ózine jaqsı kórgen adam nárseni basqa musılman biradarına hám jaqsı kórse, áne sol haqıyqıy musılman boladı. Mine, ázizler, bul kúnlerdi ǵániymet bilip, duwalar qılıp, bayramdı bayramday ótkizsek, inshaallah, duwalarımızdı Alla taala qabıl qılajaq. Sonıń ushın jurtımız musılmanların bul bayram menen shın qálbimizden jáne bir márte qutlıqlaymız. Bul kúnlerde jaqsı ótkizbeklikti, bul kúnlerde Alla taalaǵa bir maqul keletuǵın islerdi qılıp ótkizbeklikti Alla taala hámmemizge hám muwaffaq etken bolǵay. Alla taala bul kelip turǵan bala-apatlardı Alla taala usı kúnlerdiń sharafatı menen, usı kúnlerdiń mártabası, usı kúnlerdiń sharapatı menen bul kelip turǵan bala-apatlardı tezirek kótermekligin Alla taala ózi muwaffaq etken bolǵay.